կարդանք վերջին տողերը։ Անոնք ձգեցին, փախան սարսափահար գերեզմանէն եւ ոչ մէկուն բան մը չըսին, այնքան որ վախեցած էին։ Եթէ իսկապէս այդպէս պատահէր, հապա մենք ինչպէ՞ս գիտենք Քրիստոսի յարութեան մասին։ Շատ կը սիրեմ այս աւետարանիչը Մարկոս, որ գեղեցիկ կերպով կը վերջացնէ իր աւետարանը այստեղ։ Եւ ասկէ ետք գրուածները աւելացումներ են աւելի ուշ շրջանէն։ Սակայն աւետարանը, որ այսօր կարդացուեցաւ ձեզի ճաշուն, հոս կը կենայ։ Եւ Մարկոսի մտքի եւ հոգու ապրումներու թռիչքն է ասիկա, թէ կանայք այնքան վախցած էին, այնքան անակնկալի եկած էին, որ իրենց սարսափէն չկրցան խօսիլ գոնէ սկզբնական շրջանին։ Հետեւաբար, յաջորդ լսողները կամ կարդացողները պիտի ըսէին, թէ ինչ եղած էր, որ այդքան սարսափած էին, այդքան վախեցած էին, որ անոնք չկարողանան խօսիլ։ Աւագ շաբաթէն մինչեւ այսօր կարճ ժամանակաշրջան մըն է, Ծաղկազարդէն մինչեւ հոս, որ մենք կը կոչենք Աւագ շաբաթ։ Եւ այդ Աւագ շաբաթի մէջ դէպքերը այնպէս իրարու միահիւսուած են, այնպէս իրարու կապուած են, որ չէք կրնար մէկը մէկէն անջատել։ Մնացած պատմութիւնները Քրիստոսի քարոզութիւնէն յետոյ կրնաք տեղերը փոխել, բան մը չի փոխուիր։ Սակայն Աւագ շաբաթուայ ընթացքին ամէն ինչ տեղը տեղին է, կարծես թէ ճշգրտութեամբ մարդիկ, առաջին քրիստոնեաներ, յիշած են նախ բերանացի եւ յետոյ է որ այդ յիշուածը գրի առած են։ Եւ երբ կը նայինք աւետարաններուն, կը տեսնենք, թէ ինչպէս ճշմարտութեամբ այս ամբողջը կը նկարագրեն մէկը միւսին ամբողջացնելով եւ լրացնելով։ Կանայք, երբ որ կ'երթային առտուն, կիրակի առտու մութնուլոյսին, կիրակի առտու մութնուլոյսին, երբ որ կ'երթային, կ'երթային պարտականութիւն մը կատարելու, օծելու Յիսուսի մարմինը։ Եւ անոնց մտահոգութիւնը աւելի շատ այն էր, թէ գերեզմանի վրայէն ատ քարը ով պիտի գլորէ, որովհետեւ գերեզմանը ինքը ժայռի մէջ փորուած քարայր մըն էր, եւ այդ քարայրին վրայ առջեւը մեծ ժայռ մը դրած էին։ Հետեւաբար իրենց մտահոգութիւնը այդ էր։ Եւ հետեւաբար, երբ որ եկան եւ տեսան, որ այդ քարը մէկ կողմ գլորուած էր, զարմացան առաջին հերթին։ Եւ երբ ներս մտան, այնտեղ դատարկութիւն էր, ոչ միայն Յիսուսի մարմինը չկար, այլ նաեւ նկարագրուած ձեւը հրեշտակ մը սպիտակ հագած լոյսերու մէջ իրենց կ'աւետէր, որ կենդանին մեռելներու մէջ չփնտռեն, որ խաչեցեալ Քրիստոս յարութիւն առած է։ Եւ այսօր մենք ահա 2000 տարիներ յետոյ կու գանք այդ նոյն հաւատքով, նոյն ապրումներով, նոյն երազներով եւ տեսիլքներով Քրիստոսի յարութեան լուրը կ'աւետենք ձեզի եւ կ'ապրինք այդ լուրով։ Կ'ապրինք, կ'ոգեւորուինք, որովհետեւ յարութիւնը իսկապէս տօնախմբելու առիթ մը եւ երեւոյթ է։ Քանի մը խօսք անգլերէն պիտի ըսեմ, անոնք, որոնք հայերէն լաւ չեն հասկնար։ In particular, during this week, when we read from the Bible, from the Old Testament, those reading, you have to pay attention. They are chosen in a purpose and with a good goal to show that how the Old Testament passages, from the Psalms to the prophets to the law, they all pinpoint to our Lord Jesus Christ, how he was going to be, and in particular during this week, how he was going to be punished and how humbly he was going to take upon himself all the suffering, even to the suffering of death on the cross. All this was explained and predicted in the Old Testament. And when we read in particular yesterday night, when beautifully The little children came and read the passage from the prophet Jeremiah. Why was chosen that particular passage? It was chosen because when Ananias, Azariah, and Mishael, when they were in the fire pit, there suddenly when the king and the others looked down into this fiery place, they saw not only these three people as if they were walking in a cool place rather than in a furnace, but there was a fourth person there who resembled like the man of God or the Son of God. A particular reference to Christ even before he was born in this world. I'm underlining this in particular because resurrection is the event which cannot be changed or cannot be doubted. You can doubt anything in the New Testament or question if you want, but you cannot question the resurrection of our Lord, because the resurrection is the foundation upon which the Christian faith is based upon. The resurrection is the only event, if you want. The rest is just a story telling what happened, that Jesus Christ who died on the cross, that he was risen, and the rest is just a prologue leading to that. Without the resurrection, without the cross, there is no meaning in the Christian faith. There are other philosophies around the world. There have been and there will be others as well. There are many other people who died for a good cause, even they suffered the death of the crucifixion. But none, none is worshipped like God or Son of God. None has risen from the dead, and none has transformed all those who believed him. Not only the first Christians, the apostles, but the first Christians and all those who came after them. And their testimony is a testimony of faith in the risen Christ, as it was then, it is today, and it will be tomorrow as well. Հետեւաբար, սիրելի հաւատացեալներ, ես ձեզի կ'ըսեմ. Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Եւ Քրիստոսի յարութիւնը օրհնեալ պիտի ըլլայ, եւ իր մահը նպատակի մը համար ծառայեց պիտի ըլլայ, այնքան ատեն որ ձեզի պէս քրիստոնեայ զաւակներ եւ մեր պարագային հայ եկեղեցու զաւակներ հպարտութեամբ պիտի ըսեն. «Օրհնեալ է յարութիւնը Քրիստոսի»։ Ոչ միայն հպարտութեամբ պիտի ըսեն, այլ նաեւ պիտի ապրին այդ հաւատքով, որովհետեւ Քրիստոսի յարութիւնը իսկապէս մեզի ոգեւորող, մեր ցաւերուն եւ տանջանքներուն մէջ եւ ինչու չէ նաեւ մեր ամբողջ կեանքին իմաստ տուող հիմնական ամենակարեւոր երեւոյթն է։ Եւ ատոր համար է, որ մենք Քրիստոսին կը հաւատանք, ատոր համար է, որ մենք գիտենք, որ Քրիստոս ամէն տեսակ դժուարութիւններէ մեզի պիտի ազատէ, որովհետեւ եթէ ինքը խաչին վրայ կը կարծուէր, որ մահացած էր, եւ ինքը խաչին վրայ երբ որ կը կարծուէր մահացած է, նոյնիսկ սատանային կողմէ, խաչին վրայ, մենք ինչպէս գիտենք, խաչէն յետոյ կ'իջնէր դժոխքը եւ նոյնիսկ այնտեղի հոգիները կ'ազատէր սատանային ձեռքէն եւ տակաւին կը բարձրանար, ազատելու բոլոր անոնք, որոնք պիտի հաւատային Քրիստոսի յարութեանը։ Եւ ինքը իր խօսքին տէրը ըլլալով, երբ կ'ըսէր. «Ես եմ ճշմարտութիւնը, կեանքը եւ յարութիւնը»։ Այնպէս որ, սիրելի հաւատացեալներ, զօրանանք, ուրախանանք, հպարտանանք Քրիստոսի յարութեան լոյսով։ Հաւատանք, որ իսկապէս Քրիստոս յարութիւն առած է։ Հաւատանք, որ Քրիստոս մեզի կեանք պիտի տայ, եւ այդ կեանքը ոչ միայն այս աշխարհի կեանքն է։ Այս կեանքը, իհարկէ, Աստուծոյ կողմէ տրուած է, բայց այս կեանքը մենք բոլորս ալ գիտենք, որ կատարեալ չէ։ Մենք բոլորս ալ գիտենք, որ այս կեանքի մէջ անարդարութիւնները շատ են։ Սակայն որպէս քրիստոնեայ մենք աստուածային կեանքին կը նայինք, աստուածային արդարութեան կը նայինք եւ ողորմածութեան։ Եւ երբ որ քրիստոնեայ մը կը մահանայ, ոչ թէ կ'երթայ եւ կը վերջանայ, ինչպէս ուրիշ հաւատքներու մէջ, կամ ուրիշ կենդանիներու մէջ կը մտնէ անոր հոգին։ Մենք կը հաւատանք, որ Աստուած մեզի Քրիստոսի միջոցով մեզմէ նոր մարդիկ ստեղծեց։ Մենք նոր մարդ ենք Քրիստոսով։ Եւ այդ մարդը, որ կայ մեր ամէն մէկուն մէջ, իւրայատուկ է։ Ձեզի պէս ուրիշ մէկ հատ չկայ ամբողջ աշխարհի մէջ եւ չի ալ կրնար ըլլալ, որովհետեւ ձեզի տրուած շնորհքները Սուրբ Հոգու, դուք յատուկ, իւրայատուկ ձեւով կ'ապրիք, կ'արտայայտուիք եւ ատիկա կը բաշխէք նաեւ ուրիշներուն։ Այնպէս որ Քրիստոսով տրուած աս կեանքը մենք իսկապէս որ վայելենք եւ ապրինք, սակայն միշտ, միշտ նպատակակէտը տեսնելով մեր յարութիւնը, միշտ նպատակակէտը տեսնելով մեր վերջին դատաստանը եւ Քրիստոսի հետ յաւիտենական կեանքը վայելելու այդ ըմբոշխնումը։ Մեր միշտ միտքը, սեւեռումը այդ կողմ պէտք է ըլլայ։ Եւ եթէ մեզմէ մէկը կը մահանայ, մենք կ'ըսենք, որ անիկա այս կեանքէն յաւիտենական կեանքին անցաւ, այսինքն կեանքի մը մէկ ձեւէն միւսին անցաւ։ Մարմինը կամաց-կամաց կը ծերանայ, կը յոգնի եւ վերջ վերջոյ կը մեռնի, եւ այդ մարմինը, որ հողէն առած է, ետ հողին կը դառնայ։ Խօսքը այս ֆիզիքական մարմնին մասին չէ, այլ խօսքը Քրիստոսով փառաւորեալ մարմնին մասին է։ Այն փառաւորեալ մարմինը, անմահ հոգին, որ Աստուած փչած է մեզմէ ամէն մէկուն, որ կը հաւատանք։ Եւ այդ հաւատքով այդ հոգին պիտի երթայ եւ ետ պիտի միանայ այն փառաւոր Աստուծոյ էութեան, որ իրմէ մենք փոքրիկ, շատ պզտիկ մասնիկ մըն ենք թէկուզ։ Սակայն միշտ մեր մտքին մէջ պահենք այս մասնիկին, այս յաւիտենական հոգիին արժէքը։ Ուրիշ կենդանի չէ տրուած։ Ուրիշ ամբողջ տիեզերքին, ուրիշ գոնէ ինչքան գիտենք, ուրիշ մէկուն, ուրիշ բանի մը չէ տրուած։ Մեզի, ձեզմէ ամէն մէկուն տրուած է այդ յաւիտենական հոգին։ Եւ դուք այսօր Աստուծոյ հետ միասին Քրիստոսի պատգամին քարոզողներն էք, այսօրուայ առաքեալները դուք էք, առաջին քրիստոնեաները դուք էք, անպայման ձեզմէ ամէն մէկուն անունը Պօղոս, Պետրոս, Յովհաննէս պէտք չէ ըլլայ, բայց դուք ընտրուած քրիստոնեաներն էք։ Քրիստոս ձեզի, մեզի ամէն մէկերնուս համար իր արիւնը տուաւ։ Մենք Քրիստոսին ի՞նչ կը վերադարձնենք, այս է կարեւորը։ Որ օր մը չէ օր մը, երբ Աստուծոյ դատաստանին ներկայանանք, գոնէ քաջութիւնը եւ հպարտութիւնը, ինչու չէ նաեւ ուրախութիւնը ունենանք, ըսելու. «Զգոյս ի քոյոց քեզ մատուցանեմ»։ Այսինքն, այն ինչ որ տուիր դուն մեզի, այն շնորհքները որ տուիր, այդ շնորհքներէն ահա մաս մը բազմացուցած, գեղեցկացուցած, ով Աստուած, երբ քու սեղանիդ առջեւ կը ներկայացնենք։ Ըլլան ատիկա մեր կեանքի բարի գործերը, ըլլան անոնք մեր զաւակները կամ մեր թոռնիկները։ Եւ հաւատացէք, ատկէ մեծ աւելի ուրախութիւն պիտի չըլլայ երկինքի վրայ, երբ այսպիսի հերոս քրիստոնեայ մը պիտի ներկայանայ Աստուծոյ արդար դատաստանին։ Տայ Աստուած, որ մենք, որ կ'ապրինք որպէս քրիստոնեաներ բաւական դժուար ժամանակներու մէջ, մեր քրիստոնէական հաւատքը մենք շատ լրջութեամբ պէտք է առնենք, որպէսզի մենք կարողանանք դիմանալ դուրսի բոլոր եղած փորձութիւններուն։ Եւ տայ Աստուած, որ այս Զատիկէն վերանորոգուած, Քրիստոսի յարութեամբ զօրացած, նորէն մենք կեանքի դժուար պատերազմին մէջ կը մտնանք, մինչեւ որ օր մը ի վերջոյ յաղթական այդ պատերազմէն վերադարձած ներկայացնենք մեր բարի գործերը Աստուծոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։